Salah satu karakter cewek berkelas, berkualitas adalah dia bisa bikin lo jadi cowok yang lebih baik. Jangan sampai setelah punya pasangan, hidup lo gitu-gitu aja. Apalagi malah makin jelek. Dia harus bisa bikin lo mengurangi hal negatif dan lebih banyak ngelakuin aktivitas positif. Jangan sampai sebaliknya. Jadi, review dan lihat dengan jujur. Sejauh ini, setelah ketemu dia, apa yang terjadi sama hidup lo? Sama-sama aja, makin jelek, atau makin bagus?